Oqaruma Illermut tikilluaritsi. Oqaruma meqqusaalik sineriammiittorpassuit ilisarissagunarsivaat. Taanna nunarsuaq tamakkerlugu ilusilersuisartut akornanni akissarsitinneqaqqammerpoq. Taanna pillugu maani pulaartoqassaagut. Aamma taalliortutut oqallisaarisartutullu ilaatigut eqqaamasaqarfigisarput Moses Olsen. Inuttoq qanoq ittuunersoq sammisaqarfigissatta ilagaat. Inuppassuit nalaattagaat isumassattarneq, tassa depression, ammasumik eqqartulaarumaarparput. Tamanna pillugu ammasumik eqqartuerusullutik avitseqatiginnittut maanga tikilluaqquakka Frederikke Jessicalu. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tikilluaritsi, tassa Frederikke Thomsen, illit fysioterapeutiuvutit. Psykoterapeut. Ja, psykoterapeut, utoqqatserpunga. Aajuna. Jessica, illit tassa isumassattarnermik, depressionernermik aqqusaagaqartarputit. Qujanarlu maanga pulaarusukkassi. Qujan. Siullermik Frederikke, tassa isumassattarneq assigiinngitsunik atugaasinnaavoq. Illit psykoterapeutitut qanoq nassuiaatigisinnaaviuk? Isumassattarneq depressioni tassanngaannartumik pisinnaavoq. Immaqaluunniit piffiit ingerlanerani takkussinnaalluni. Annertuunik ajutoornermik pisoqarsimappat immaqaluunniit annertuumik nalaataqarsimagaanni erninerup kingorna allarpassuarnillu aallaaveqarluni depressioni pilersinnaavoq. Aamma ugguuna pisinnaavoq uku marluk taputartuuppata soorlu avatangiisini isunnertisimalluni, uippakajaarnermik aqqusaagaqarsimagaanni immaqaluunniit annertuunik nalaataqarsimalluni kingunerluutaasunik peqarsimagaanni ilaqutariittulluni kingornuttakkanik ajornartorsiutinik peqarsimagaanni taakkua aqqusaarsimagaanni marluullutik pilersinnaavoq aamma isumassattarneq. Tassa assigiinngitsorpassuusinnaapput. Suu, sukkasuumik aamma arriitsumik piffiit ingerlanerani takkussinnaapput. Jessica, illit oqaasiarlaatigut ilisarnartoqartippigit? Una ilisarivara uanga pisoqarnerata kingorna sukkasuumik pigilernera, taanna uanga aqqusaarpara. Qanga paasiviuk tamanna? Imaluunniit qanga ersiutit pigileqqaarpigit? 19-imi diagnosticereerneqarpoq depressioneqartunga. Taamani paasivarput. Ersiutaammi kisimiillutit malugeqqaarpigit imaluunniit tassami allamut oqaatiginagit? Suu, nammineq nukittuniaqqaarnikuuvunga ajunnginniarsoralunga ulluinnakka ingerlanniarsoralugit. Kisianni nukissaarullunga mattusimaannalernikuugaluarpunga piffissaq sivisooq. Inuunermut neriuuteqarnanga siunissamut takorluuisinnaananga innangaannaavillunga. Makinniaruma nukippassuit atoqqaarlugit. Makittarlunga. Taakku eqqartorlualaarusunnarput, uterfigeqqissavassi. Maanna ilanngutassiamik takusaqartussaagatta. Tassa isumatsattalernermi patsisaasut qanorlu qaangerneqarsinnaanera pillugu paasissutissamerngit ilanngutassiami takusaqarfigilaariartigit. Isumatsattarneq tarnimi nappaataavoq. Nikallungajuarneq, piumassuseerunneq, soqutigisaarunneq, nukillaanganeq, qasujaneq, tamakku ersiutaaneqarneqarput. Isumatsattarneq nappaataavoq eqiasunnermik, inuttut sanngiinnermik, imminullu piumaffiginnginnermik aallaaveqanngitsoq. Siusinnerusukkut nuannaarsaataasartut maanna soqutaajunnaarlutillu imaqanngillat. peerarisaq, aappaq ilagigaluaraanni nuannaarneqanngilaq, sulineq, ilinniagaq, sunngiffimmiluunniit sammisaq nuannaarfiunani. Takussutissat sapaatip akunnerini marlunni pereersimassapput. Isumatsattarneq pingasunngorlugu immikkoortinneqartarpoq. Atupiloornera, ingasanngitsumik, annikitsunnguamilluunniit. Taamaakkaanni nakorsamit misissortinnissaq pingaarpoq. Timimi pisut, uippakajaarneq, inuttut qanoq ittuuneq, inuiaqatigiinnilu inissisimaneq isumatsattalersitsisarput. Isumatsattarnermi nakorsaatit, oqaloqatiginninneq, qaratsamik qupinnguallatsitsineq katsorsaataapput. Nammineq iliuuserisinnaasatit, timi sulitillattaarlugu, peqqinnarlunik nerisaqarlutit, imigassartorpallaannginnissarlu. Qaamasumik qinngorfigitissimaarneq taartalersarneranut atatillugu isumatsattarnermi iluaqutaalluartarnerarpaat. Inuit isumatsattaqqanertik qaangersinnaavaat, eqqortumik suussuserneqartut, kingornalu katsorsarneqartut, taakkunannga 85 procentit qaammatit arfinillit ingerlanerini aaqqittarsimapput. Tassa aatsaannguaq takuarput ersiutaasinnaasoq qanorlu atorneqarsinnaaneranik nassuiaatinnguaq. Frederikke, illit psykoterapeutitut sunaana katsorsaariaaseq illit aallutaarigit? Uanga una narrativ terapi ilinniagarivara taanna, qanormaa aallaaveqarpoq Australiami psykoterapeuterlu Michael Whitep sananikuusaa, soorlu nunattut isikkulimmik misigissutsit nunamut assiliartalersukkanik. Uunga imaakkami, sananerani Michael Whitep una oqaluttuarigamiuk, uagut inuunitsinni oqaluttuassartagut, misigisagut, oqaluttualiornitsigut, misigissutsigut aallaavigisarigut, inuunitta oqaluttuassartaani. Taava inuunitta oqaluttuassartaa taanna unamminartumik aqqusaagaqarsimagaanni, oqaluttuareqqinnerani oqaluttuaq allanngornagu kisianni isikkivimmi nutaamik pilersitsiviusinnaanera neriuutinik imminut naleqartinnerusumik nukissamik qisuariarsinnaanermik nassaarfiusinnaasoq. Taava misigissutsit taanna sumiissusersinissamut nunataq atorsinnaallugu. Taanna psykoterapeutimik, narrativ terapimik atorneqartarpoq. Jessica, illit arlaatigut oqaloqateqartarpit taamatut aqqusaagaqartarneri pillugu? Massakkut psykologimittarpunga nakorsamillu malinnaavigineqarlunga iisartakkat unitsinniarnerani. Unaana eqqaallatsiariarakku ilanngutassiami suli takunngilaatsiartugut nammineq pigeqqaarsimagit. Taava ersiutit qanoq qangalu aallartippat eqqaamavigit? 19-imi annaassaqareernerma kingorna aallartinnikuupput, Ersiutit eqqaamavigit taava qanoq malugeqqaalerpiuk? Soorlu inuuneq siunertaaruttutut illuni naleqanngitsutut misigalunga inoorusukkunnaartarlunga. Sorpassuupput. Anniarneq. Aamma una depressioni atulerakku social angsteqallatsiarpunga. Tassa inuit akornanniissinnaaneq. Angerlarsimaannavittarnikuuvunga suna tamarmi saajorlugu. Taartuinnarmeerujoortarlugu. Frederikke, Isumatsiassakka oqaasii ilisarnarpat? Tassa ersiutit ilisarnartorujuupput isumatsittarneq pigigaanni. Taavalu ersiutit taakku soorlu soqutigisaannik killinerit mattukkaluttuinnarneq, imminut pisuutinni immaqaluunniit imminut naleqartinni mikinera, toqunissamik eqqarsaateqartarneq. Ersiutit tamakku ilisarnartorujuupput. Taavalu amerliartortillugit ersiutit piginerit taakkua gradi aamma indslagimi oqaatigineqartut tassunga nalilersueriaatsit tassunga inissinneqartarput. Aap. Taamatut atugaqaraanni Jessicatut sunaana pingaaruteqartoq ila oqartoqartarpoq ilaanni aatsaat naqqanneqarluni qummut aallaqqittoqartartoq. Kisianni sunaana pingaaruteqartoq siumut aallaqqinnissami takunnilersinnaanissamut? Aap. Takunnilernissamut pingaaruteqartoq. Uaniissoraara killissaq qaanginnginnissaa nalaataqartumut. Soorlu qanorluunniit alloriarsinnaanera takusinnaagaluarutsigu, inissisimavia takusinnaagaluarutsigu, pingaarsorivara inissisimavia ataqqinissaa. Kisianni aamma tassanngaanniit sumut ineriartoqqissinnaanissaa, naalaarnissaa, inuttaa ataqqillugu sumiiffia. Inissaqartillugu nammineq sumiissusersiornissaa misigissutsiminik. Taavalu toqqammaviusumik pisariaqartitat inooqataanikkut, timikkut, eqqarsartaatsikkut taakku matussuserniarnissaat. Isumaqarpunga pingaaruteqartorujuusoq aalalluni iluamik aqussinnaallugit pisariaqartitat toqqammaviusumik. Aap. Taakkua pisariaqarsorivakka kisianni ataqqeqqinnaarlugu aqqusaagaqartoq aamma killiffia. Aap. Jessica, illit tassa taamatut ila aatsaannguaq oqaluttuaravit takorloorsinnaavara imaannaanavianngitsoq taamatut aqqusaagaqarluni. Kisianni illit nammineerlutit toqqarsimavat ammasumik eqqartorusullugu. Tamanna nassuialaarsinnaaviuk, tamanna qanoq nukissaqarfigaajuk taava? Siullermik takorloornikuunngilara taamatut. Taava kisianni una eqqarsaatigisalerakku taamatut eqqugaagama amigaatiginikuusakka suuppat, uku ammasumik eqqartorneqannginnera paasineqarnissaq amigaatiginerpaanikuugakkit kiamuna paasissagaanga kina oqaloqatigisinnaavara. Taava soorlu ilittut amigaatigalugit. Ima. Aqqusaarakku uanga nakorsamiikkama iisartakkani tunineqaannarnikuugama. Annerusumillu iliortoqarani. Soorlu oqaloqatissarnut innersuussisoqarnani. Nammineq ujartuinngikkaangama taava iisartakkat kisimi. Taava, taanna aap. Pingaaruteqartikkakku ammasumik eqqartorsinnaanissaa. Ila taakku oqariaravit iisartakkat. Ilinnut qanoq taakku iluaqutiginikuuvigit? Atulinngikkallarakkit soorlu makinnissaraluunniit artornartorujussuusarami. Atulernerata kingorna sunniuteqartalermata sulinissannut nukissaqartalernikuuvunga. Kisianni suli nukissakka killeqarlutik. Privatinnut. Sulineq kisiat nukissaqarfiginerullugu. Taavalu iisartakkaat tulerakkit misigissutsikka malugerpiarsinnaajunnaarpakka soorlu misigissuseqanngitsutut illunga taamaaruusaaruusaarlunga. Taamaammat taakkunuku ila illit innersuuppallaanngikkutit oqaloqateqarnissaq pingaartinnerullugu. Suu, tassami. Iisartakkat atorlugit alloriarneq siullertut. Kisianni aamma atornerani imatut alaannarneqarani suli ikiorneqarluni qaangerniarnissaanut isumaqarpunga taama pitsaanerussasoq. Frederikke, ila taamatut nalaataqarsimagaanni qanoruna siumut aallartoqarsinnaasoq? Siumut uani uanga narrativ terapiimi isumaqarpunga pitsaasuusoq atussallugu alloriaateqarnissamut ugguunartaatigut oqaluttuarnermi misigisat toqqammaviat paasinissaa. Sooruna isumassaq qanerup misigissutsit suna toqqammavigineraa. Taava misigissutsit taassuma namminermi sumiissusersinissaa, qanuttut pingaartitat sinnattut takorluukkat qisuariarsinnaaneq qanoq aqqusaarnerai taassuma misigissutsip. Qanoq inittutiginersoq sumiissusersinissaa. Pissutigillugu misigissutsigut taarsioraangatta immaqaluunniit soorlu nanertisimagaangatta takunnissinnaanerput killeqartarami tamakkiisumik. Taava kisianni oqaloqateqarnermi sumiissusersiornissaq nammineq misigissutsitigut alloriaqqissinnaanissamut. Taavalu taanna pingaaruteqarluni, katsorsaasinnaasunik oqaloqateqarsinnaanissaq. Kisianni nalunngilara soorlu Kalaallit Nunaanni, illoqarfinni nunaqarfimminnilu killeqarput, katsorsaasinnaasut, kisianni tapertaalluarsinnaasut eqqaamanissaat aamma soorlu sianerfissaqarpoq, palaseqarfiit, napparsimaveqarfiit, nunaqarfinni allaffiit, kommunini sullissisut. Inulerisoq qanimut taakku tapertaalluarsinnaapput peqqissiartornissamut. Taavalu massakkut aamma soorlu periarfissat annertusiartorput, terapeutit, psykologit, coachit, namminersortut, onlinekkut katsorsaasinnaasut. Periarfissat taamaattut erseqqaarinnerunissaat. Jessica, Frederikkap oqaasii ilisarnartortaqarpat? Una eqqarsaatigalugu ila illit siumut aallaqqinnissarnut. Taakku arlaat iluaqutiginikuuigit? Taakku amigaatiginikuuakka. Amigaatiginikuuatit. Suu. Una, ilaatigut tusartarpara depressioneriarlutik, aaqqittuuseriarlutik ilaannikkut, utersaartuussisartut. Illit qanoq tamanna aqqusaarnikuuiuk? 19-imili atugarilerpara, suli qaangernikuunngilara, aatsaat qaangerniarsarilerpara. Iisartakkat arriitsumik appariartuaarlugit. Ulluinnarnut taava qanoq sulisarpit? Ilinniartuuvunga. Biililerisutut. Taava. Qanoq sunniuteqartarpa ilinniarnernut? Imatorujussuaq maluginikuunngilara iisartagartorninni. Aamma ilinniarfikka paasitinnikuunngilakka depressioneqarlunga. Immaqa una pinerullugu allatut isigineqarusunnanga. Aatsaat iisartakkakka unitsinnialerakkit paasitinnikuuakka inissisimavinnik. Taava tapersersuipput sulinngiffeqarnissannillu periarfissillunga. Massakkut qanoq ippit? Ingerlarujoorpunga, pikkunarlunilu misigissutsikka malugit saleqqinneri, nuannaarneq, illarneq, malugivittaalerneri qamuuna pilluarnarivara. Qujanarmi. Siunissami ajunnginnerpaamik kissaappakkit, taamatullu saqqummerusukkavit maanngaanniit qujavugut, imaallaat paasisaqarlutalu immaqa tusarnaartut ilittullu aqqusaagaqarsimasut aamma kisimiinnatik paasivaat. Yes. Frederikke, Jessicalu, qujanarujussuaq taamatut maani unnummut avitseqatigiissinnaagassinga. Aamma qujan. Tassa maani sammisamut allarluinnarmut saattussanngorpugut. Nunatta Atuagaateqarfiani Moses Olsen atuakkiortutut malunnartinneqarpoq Ippassaq. Ippassaq pisoqarnerani tassa taalliortutut, nutserisutut, politikeritullu ilaquttaminut namminerlu inuunerminut tunngasunik allagaqartartutut ilisaritinneqarpoq. Malunnartitsinermi peqataasut Pania Aviaq Olsen Mosesillu ikinngutaa Lars Emil Johansen maaneeqatigissavagut. Siullermilli Nunatta Atuagaateqarfiani ilanngutassiaq takusaqarfigilaassavarput. Nuannaarutigaarput Qitornai Aviaq Akitsunnguarlu ataatarsip pillugu saqqummiussisinnaagassi. Imaluunniit saqqummiussissagassi. Aammattaaq Aviaq nuannaarutigaarput Qallunaat Nunaanninngaanniit tikillutit unnuk manna najuussinnaagavit. Aammattaaq qutsavigerusuppagut ikinngutaa suleqatigisimasaalu Lars Emil Johansen Mosesi pillugu saqqummiussissammat. Taamatuttaaq qutsavigerusupparput Karl Kristian Olsen Puju Mosesip taalliortaasia pillugu Nuummukarluni saqqummiartorsinnaammat. Piumassuseq nukissaqartuarniaannarneq. Tunniutiinnarnaveersaarluni inuuneq ingerlaqqittariaqartoq. Taakku pingaarnerpaatut kisiannili aamma asanninneq. Kialaassuseq. Taanna annertoorujussuarmik ilinniartitsissutiginikuuaa oqaasertaligikkaluarlugu. Atuagassaq Ujarneq Fleischer, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagassi. Aperissagumma sooq allattartunga, sooq pitsiortartunga, sooq taalliortartunga. Tuppallernaqaaq taamatut saaffigineqarluta uagut ilaqutariit tamatta qujamasungarpugut taamatut malunnartinniarneqarmat aamma sunniuteqarnikooqimmat. Taalliamini aamma oqariartuutai ulloq manna tikillugu allaat aamma eqqaat atuarfiani ilinniarnertuunngorniarfimmi Ilimmarfimmilu nunanilu allanilu soqutigineqarluarlutik ilisimatusarfigineqartuarput misilitsissutigineqartarlutillu. Qujamasunnaqaaq. Puilasoq pikialaartoq. Aallakaaviga, imeqarfiga, nukissaqarfiga aperissavat: Suna pillugu una puilajuarpit? Moses Olsen oqaluttuarisarpaa alloriarpinni. Tassa soorunami maqaasisarparput taanna kialluunniit takorloorsinnaavaa, kisianni nalunngilarput pingaarutilimmik suliaqarpoq. Aammalu uummammioqarami sunniisinnaanini atorluarusukkamiuk, angumererusukkamiuk, inuunermini anguseqarusukkami tapersersorparput, qiammiartorfiginngilarput kisianni kaammattorparput aamma oqarfigisarparput maqaasivatsigit kisianni torrak qaasuliniarit, uagut ajunngilagut, anaanatsinnut tulaavissaqaratta. Eqqaanngitsoorusunngilarput inuunermini aqqusaagai tamatigut oqitsuinnaanngillat. Taakkuli ilanngullugit tamaasa nammappai. Taamaakkaluartoq suliarpassuisa inerititai ullumikkut avatangiisitsinni tamani takussaapput. Timmiaqqap ulluini nassarama usi quppannguit ilaanni Tassa utoqqaq ila inuk sorpassuarnik katitigaavoq, politikerinnaanngilaq, taalliortuinnaanngilaq, sisimiormiuinnaanngilaq. Sunaluunniit akuleruffigisinnaavaa. Soorlu akitsinnguakkut Aviallu ilisarititsinermi taamani oqaatigaa aamma Islandimiutut oqalussinnaalluni allassinnaallunilu. Oqaaseqateqarsinnaavoq. Islandimiissimavoq ukioq ataaseq. Ila sorpassuarnik ilisimasaqarpoq aamma sorpassuarnik piginnaaneqarpoq. Tassa oqareernittut Lars Emililu Aviaq Olsenilu maanga tikilluaritsi. Siullermik illit ataatappit allassimasaani suna eqqaamanerpaaviuk? Soorunami pingaarnertut uagutsinnut panimminut allatai nuannaarutigaagut tamatta. Tamatta pingasuusugut, paniusugut, taalliuttaramitigut. Assersuusiulaarsinnaavit eqqaamasarneq? Eqqaamasaqanngilanga. Aalajangersimasumik eqqaamasaqanngilanga. Kisianni paneeqqannut taama atilik nuannersorujussuuvoq. Kisianni alanngaarsinnaanngilara. Taava kisianni aamma taassuma saniatigut, ila anersaarsuaqarami, anersaamigut nukittoorujussuugami, nunaminut asannittorujussuugami, piumassusikkaarujussuulluni. Taava ila kimittoorujussuarnik taalliortarami. Itisoorujussuutigalutik, aalajangersimasumik soorlu anaanaminut taalliaa assersuutigiinnarlugu. Anaanaminut aallarteriarluni. Naggataatigut anaananut tamanut siammarlugu. Ila. Taanna piginnaasaap imaannaanngitsuugami. Soorlu ilerfiarneq ataataminut tunngateriarlugu aamma piniartunut tamanut naggaserlugu. Soorlu taanna piginnaasaa tupinnartorujussuuvoq uagulluni. Suu. Lars Emil, illit tassa Moses Olsen ikinngutigivat. Ikinngutitut qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Qungujuttarpunga eqqaagagakku. Ila aamma sorpassuarnik suliarnikuuvugut. Kisianni soorlu angalanerparujussuit aamma atornikuuvugut, timmisartumik nalunaaqutaq akunnerpassuit sanileriittarnikuuvugut. Aqqutaani qitutsigaluta ilaanni immitsinnut oqaluttuuteqattaartarpugut. Ila quiasaarneq aamma oqaatsinik atuillaqqissuugami. Taavalu aamma oqaatsinik atuillualaarsinnaallunga. Soorlu akillorinneqqisaattutut illup timmisartumik ataasiarluta eqqaamavara. Qineqqusaaqatigiissimalluta. Taava nipitittakkamik imatut allassimasoqartoq ila Lars Emil Moses. Saniniaq qitutsiliivik ila taamaattarami qujanartumik oqarnialerami illaqqaartarami. Aperisuit. Oqarpoq aamma sunaasimanerpoq nerisassaq. Lars Emil Moses. Ila soorlu sequtsiaq. Taava illaatigivallaaqimmagu taanna Lars Emil sequtserneqassaaq soorlu taanna nerisassatut. Taava akigakku aamma illartorujussuuvoq. Taamaassimappat taava illit Kartoffel Moses Olsen. Soorlu taamatut immitsinnut sammisassaqarpugut ila. Qujanartumik, nuannersumik. Aamma itisuumik. Ila Moses ilisarnaatigimiuk taalliortuugami politikeriullunilu oqaatsinillu ilisimatuujulluni ataatsikkoortillugu taakku tamaat atorsinnaagami. Kalaallit oqaatsigut atoqqissaarsinnaagamigit iternga tikillugu. Oqaluttuarisaanerpullu aamma ilisimaqqissaarlugu. Taavalu taalliortuulluni politikeriulluni taakku pingasut atoraangamigit torrallaterujussuarnik allataqartarpoq. Soorlu Siumup parti aallarteqqaarami tunngavia anguniagaasa pingaarnersaat pilersikkumallugit inuiaat inatsisiinnartuunngitsut ilaa ilanngullugit taakku. Oqaasiliarigamigit taakkua ila allat taamatut allassinnaasimanuinngikkaluarpaat taama ersaritsi ukiorparujorujussuarnik taakku atuupput. Aamma taanna ilisarnaqutigisarpara. Kisianni aamma quiasaarumatorujussuuvoq, illartartorujussuuvugut angalanitsinni. Timmisartornerpassuatsinni imaluunniit umiarsuarmi ilaallu angalanitsinni qujanartorpassuarnik illartarpugut. Maannakkut eqqaaqqajavara suupinarpoq. Juulleriartortoq, juulli qanillilersoq Danmarkimiilluta, Danmarkimiaasiit juullimut piareersarnerpassuit orpilianik takusaqariaratta aamma taanna erinarsorpaa aqqusinermik ingerlalluta. Hovedforetrædet Grønne Top, taava ima ilagamiuk Lars Emil Johansen. Taamaallaat naammakkami tassami. Tassami aap nuannersumik itisuumik eqqarsaqatigiillutalu suleqatigiittarpugut. Kisianni nuannersortaqartuaannarpoq. Aa. Tassa ila taalliortuuvoq taanna aamma nalunngitsorujussuuarput. Angerlarsimaqatigalugu tamakkuninnga taalliornissaminut immaqa eqqarsaleraangamik imaluunniit isumassarsigaangami qanoq ittuua? Tassa ila kaasarfimmioqartuaannaavikkami qanga inuusuttuullunili. Blokkinnguaq pappilissaat taavalu aqerluusaq mikisunnguaq. Taava kingornatigut kulipiineqartalermata kulipiinannguaq. Taava tassa ilaannikkut neriniaasaarluta, unnukkorsiorniaasaarluta isumataariataassooq. Isumataaramigooq allakkiartupallalaarlugu tassani illunnguaminni najugaqarfiini kuusami ataani allaffeqarami. Taava isumataaramigooq uteqqikkumaarpagut. Tuaviinnaq, tuaviinnaq ammukaruni allappalukkuni, allappalukkuni. Qummukaruni tassa nerineq nangeqqiinnassavaa. Ilaannikkut ullaassakkut iterpallattarpoq. Tassa allakkuni, allakkuni innaqqissooq. Tassa oqarluaannaraanni immaqa ulloq unnuarlu eqqarsaannavittuuvoq. Suliaqaannavittuuvoq ila. Taavalu suna tamaat alatsinaaffigiva, suna tamaat atuarpaa suna. Malinnaasupilussuuvoq aamma politikkimi tunuareeraluarluni malinnaasupilussuuvoq. Tassa taamaappoq. Tassa soorlu taanna ila puilasoq, puilaannavippoq. Imalerujorujussuaq, inuk ila anersaalerujussuaq. Tassa taanna nunaminut asanninnini, kalaaliunini pingaartittorujussuuvoq. Malunnarpoq. Oqaasii ilisarnarpat? Ilaana assorujussuaq. Tassa eqqarsaatigivakka taakkua kammatoqqakka Morsiliuna taarlu. Tulleriinnangajallu toqugamik Morsis 8-mi. Uanga inuuinni aammaluunniit inuuissiornermut nuanninnersaa tassa 2008-mi 62 ukioqalernera. Taava Juntaat 2010-mi ullut makkungakanni oktoberip naalernerani 28-niunnguatsiarput 27-niunnguni. Taava taakkua inuit marluk ilisarisorujussuara ila inuunertik naallugu toqussat tikillugit politikkimi eqqarsarput qarasaat. Aamma uanga soraarninngoraluarpunga 18-imi. Suli politikkimi ingerlavoq tassa. Qaratsagut pensioneeqatigisinnaanagit aaqqittoorsimagatsigit. Pensioneeraluarlutik suli ingerlasut. Aap. Pikasuulluta naapikkaat politikkertaqaagut tamatta tunuareernikuugaluarluta. Aamma Juntaat taalliortuugami. Aap. Kisianni Morsip taalliortuutiginani. Kisianni taakkua marluullutik aamma ila Biibilimi ilisimasaqartuugamik. Tassuuna assorsuaq inorsartittarpaannga taakkunatigut marlutsigut uanga taalliortuunerlu Biibilimi ilisimatuujunnginnama. Illarnartorujussuarmik ilaanni aamma malugisittarpaat taakkua. Assersuusiulaarit. Qineqqusaarluta Folketingimi 1975-imiusoraara. Morsilu marluulluta sanileriilluta ukiliusa inersuaani. Taava sukataarluni oqalukkami torrallaavallaaqimmat oqarfigaakka kammarat torrallaangaaravit oqaasiiorluarsimavutit aasiit taamatukanniisoq. Assorujussuaq illarami taama oqarfigianni. Sunaaffa Biibilimi issuaasoq. Ila oqaatsit uanga eqqaamaqqissaanngilakka ukua qineqqusaaratit ila taama ilumoortuusaartutit uuma. Paakkarut isinniittoq peqqaarallaak qatanngutigiit issiutaa peersinnaani. Isumaqarama taanna torrallakka ila taalliortuugami aamma oqaasiliullaqqissorujussuulluni. Biibilimi taassuma taamanikkut aatsaat paasivara sunaaffa Matthæusi evangeliuani kapitali 7, vers 5 issuaraa. Tassa ila qanorluunniit ilungersunartigisunut suliaqaraluaraangat illarnissaq, qujanartumik nassaarnissaq, pingasuulluta pingaartittuaannarparput. Aamma oqaatigilaarsinnaavara immaqa taanna, ila qinersinerup kingornatigut Naalakkersuisuni pilersitsiniarneq pingasuulluta Siumumi aallartitaasaraat tamatigut. Naggatissaa tikillugu. Taava isumaqatiginninniartarluta. Taava qinersinermi namminersornerulernitsinninngaanniit qinersinermi siullermi Siumut kinguariarami. Kisimillu naalakkersuisuuttaqarami taamani Siumut. Taava Atassikkut Inuit Ataqatigiillu siuariarlutik. Taava taakkua tulleriiaarlugit isertippugut, pilluaqquagut, siuariarassi naatsorsuutigaarput, siuariaqatisi naalakkersuisuni pilersitseqatigiissagisi. Taava partiit taakku marluk naaggaarluinnaramik taamaattoqarlutik, ila Atassutikkut IA naalakkersuisooqatigerusunngilaat, IA-kkut Atassut naalakkersuisooqatigerusunngilaat. Siumut kisimi kinguariartortaalluni. Animmata sivisoorujussuarmik illarpugut. Pissutigalugu taamaalinikkut ila Siumut saneqqunneqarsinnaajunnaartikkamik piarinaatsoorlutik taakku immikkut tamarmik. Kisianni aamma allamut assersuuteqarsinnaavunga Morsip eqqarsallaqqissaanut. Naalakkersuisuunitsinni siullermi taamanikkut ilassinninnermi aningaasat, aningaasartuutit assorujussuaq uitsatigineqaramik, kisianni sumut atorpaat, atugaat amerlavallaarput. Taava Atassikkut illuatungiliuttut siunnersuuteqarput taakku apparneqassasut ilassinninnermi aningaasartuutit. Taavalu illuatungaatigut aamma Siumuqatigut. Taakkua aamma apparneqarnissaannik siunnersuuteqartut kisianni Atassutitigut annertutiginngitsut. Taava utoqqaq Morsi taama taasaartigu. Utoqqaasoqarpoq uagut tallimaagatta ilaa Siumukkut 13-iugami taava Atassikkut arfineq-pingasuullutik, arfineq-marluullutik. Taamaannguatsiarpoq. Taava, nå, aap, arfineq-pingasuullutik, ila 13-iugami Siumukkummi taava uagut Morsi oqarpoq, uagut taaseqataassanngilagut, uagutsinnut tunngavallaaqaaq. Tassa malipparput utoqqaq taama oqarmat. Taava taamaalimmat siunnersuut siulleq taasissutigineqarpoq arfineq-pingasunik akuerineqarluni. Taava siunnersuut alla arfineq-pingasunik akuerineqarluni amerlanerussaqannginnami arlaannaalluni tamarmik nakkarput. Tallimaalluta taakkua qassiunerput, bare 16 katillugit. Amerlanerussaqarfigaagut. Ila, taamaattoq inuit allat immaqa malugisinnaanngisaannik aamma maluginnittartuuvoq Morsi. Inatsisit ilisimaqqissaartarpai. Yes. Aviamut uteqqeriarutta Morsisip taallioriaatsimini suut pingaartitarisarpai nunarput imaluunniit sumut tunnganerusarpat? Ila suminngaanniit aallartissanerpunga. Taanna asanninnerujussuaq ilaquttanuinnaanngitsoq nunatsinnut aamma ila. Taavalu kalaaliussuseq pingaartittorujussuuaa. Soorlu malunnartorujussuuvoq. Ila taallioraangami, allaat ajorami, itigaarmatalu, taavalu pinngortitaq atortorujussuugamiuk ila, imaattoq soorlu misigissutsini ima oqaluttuariniaraangami pinngortitaq atortorujussuugamiuk qaqqat, anorersuaq, assigisaallu. Taava allaat ajorami, tusarnaarluaraanni soorunami tusaqqaarlugit itigaarmata tupannalaartarput ila. Itigaarmata taavalu oqarnittut avammut aamma naggataatigut inooriaateqatigiinnut siammartutut tunniuttarlugit. Taava allaat ajorami qalipaasoq, tassami ila eqqumiitsuliortutut qalipaasoq. Taava takorloorsinnaallutigu taanna oqaatiginiagaa qaqqarsuit, immaqa assersuutigalugit anorersuaq, imaluunniit seqinnarissuaq qillari, tamakku. Soorlu, ila. Assilianngorlugit. Ila, allaanngivinnami, qalipaasoq, tassami eqqumiitsuliortutut, uffami, ila, taava tusarnaarlugit arlaleriarlugit kisianni aatsaat tusarnaaqqaarlugit paasinarsinnaasarami ila itigaarmata. Tassa taamaappoq. Ila. Ila, una aamma taalliami ilaanni uanga nuannarisarujussuugama ilaat, inuuneq qungujuffigisaraarma. Upernalaap seqernatut. Ila soorlu takorloornarsereerluni. Taava ila, taava tarnima nipai kuussuartut, soorlu nunama kuussuisut nipeqarlutik aallartittut. Taavalu imatut ilaanni una nuannarisarpara taassuma taallat ilaanni. Naggataata kannialiugunarpoq inuuneq qungujuffigisaraarma ikinngutit ilassigaangata. Ila. Aap. Imaqaq. Assut. Oqaasiminngaanniit atorlugit. Aap. Tamakku eqqaasarput. Aamma uanga oqartarpunga ila ilinniarfissuarmi ilinniartunik uanga atuakkialerineq, taallialerinerlu pingaartumik aamma nunat allamiut taalliortut, qallunaat taalliortut. H.C. Andersen assut pigisarakku anaanaq pillugu taalliormat angutaalluni anaanatta misigissuseq misiginikuunagu. Naak kingornatigut aamma Morsisi, Morsi taalliaa taanna. Ja. Anaanaq kalaaleq. Ja. Tupinnaqaaq. Pikkunartorujussuaq. Misigissutsit. Ila. Anaanattut misigissutit ilanngullugit taalliorsinnaammata inuit, nammineq anaanat soorunami misigisaqarsimanngitsut. Kisianni aamma Morsi politikeriuvoq. Aamma taalliortuunerani aamma taanna erserpoq. Partiimut Siumumut pilersitsugaa, Siumut siulittaasuata tullia siullersarivaat. Juuntaq siulittaasunik siullersaavoq. Taava uanga partiimi allattaavunga taamani. Taava partii aamma erinarsuuteqarnissaanut pingaartitsisugami taalliortarpoq soorlu siuliup maani, Inuit Nunaanni ajugaasimammata taakkutut uagut taakkunatut ajugaajumaarpugut. Tamakkuninnga taalliortarpoq ila, siulitta pissaanerat taqqatsinni tillermat qunianngeqaagut sapiannga. Taamaattoq oqariartaat politikkerpalaartut kisianni aamma taalliortutut aaqqissuussat. Aamma saqqummiussortarpai. Ja. Kingullertut taamatut illit ila peroriartorputit ilisaritipparsi kinaanersoq. Qanoq illit arlaatigut inuunernut sunniuteqarnikuua taamatut peroriartornerni isigisaqartuullutit? Pikkunaqaaq. Taava uanga angajulliugama uku aallarnerfia eqqaamagakku. Taamanikkut pituaavoq. Ja, tassami, pituaavunga, aap. Tulliit taakkua naalungiarsuupput suli. Ja, suli naalungiarsuupput uanga eqqaamagakkit. Aap. Ila, aallartikkassi, qassinik ukioq, tallimat missaanni. Ja. Sisamat tallimat missaanni. Tallimat immaqa ukioqarputit. Akunneranni tusarnaaqataallunga. Uanga eqqaamagakkit aallarnerfii. Pikkunartorujussuupput, taavalu apereriataartarami ila, ataatarput oqarnikuunngilaq illit aamma politikkerinngussuutit. Ila, piumaffiginngilaatigut uagut aamma politikkerinngussaasugut. Aperiinnartarpaatigut illit inuunerit sumut atorniarpiuk. Qanoq takorloorpiuk, suna pikkoriffigiviuk, ila taamatut apereriataartarpaatigut, taava uagut immaqa tupattorujussuulluta. Massakkut akisariaqanngilatit. Akisinnaanngikkutta ingerlaannaq massakkut akisariaqanngilatit eqqarsaatigilaaruk. Ila eqqarsaatissittarpaatigut, kinguaajusugut, suna sumununa illit inuunerit atorniarit. Ila apeqqut nalinginnaarpalussinnaagaluarpoq kisianni itisoorujussuaq. Ila. Aap. So taamaammat uku malinnaaffiginikuuakka, nuannarivakka. Taanna anersaarsuaq, piumassusersuat uanga maluginikuuara. Aap. Tassa aamma ila assilisinneq siullerpaaq 1971-imi ukiakkut septembarip 12-imi qinersisoqaqqammersoq. Tassani Aviaq ilaavoq. Ja. Aap. Tassa uppernarsaataa Aviaq aallaqqaammulli pingajoqqat sisamaraat. Aap. Taavalu panimmik taatittarlunga. Aap. Uanga tamatta kiisami suu panertulerparput. Ataatama ulikkaarnikuuvunga, unkilinnut ulikkaarnikuuvunga. Ila inequgitittarlungalu. Ila, aap, ilaaginnavippunga, ilaajuaannarpunga. Pikkunaqaaq, ima, qallunaatut oqartarput kæmpe privilegium, ila. Taamatut soorlu. Aamma tuinut malunnartarpoq ilaanni. Uagut aamma iluamik tunniussissaagut. Taamatut ilikkagaqarfigivat tassa. Aap. Aap, tunniussisuummat. Suu, ila uanga aamma una pingaartittaramiuk ila iluamik, iluameersumik, tassa kusanartumik suna tamarmi piareersaqqissaarluni, ila asuliinnaanngitsumik, ila taanna piareersarneq seriøs, ila, aap, aap, qallunaatut taasarpaat seriøs, yes, ila taamaattupilussuugami, ila tiimerparujorujussuit piareersartarput, qineqqusaaleraangassi sorparujorujussuit, taakkua taama aperippata qanoq taava akissuugut, ila, aap, ilisariviuk? Ila. Aap, yes, tassa. Unnussiorneq eqqartuerusunnaraluaqaaq. Suu. Kisianni tassa allanut pulaartussaqarama. Suu. Eqqartugarput nuannaraluaqaaq. Aviaq Olsen, Lars Emil Johansen, qujanarujussuaq Moses Olsen pillugu unnummut maani aamma oqaluttualaarsinnaagassi. Maanna sammisamut allamut saattussanngorpugut. Sisimiuni KNI-mi nittarsaassinermik immikkoortortaqarfik aamma Market Square Københavnimeersoq ilisarnaammik ilusilersukkaminnut meqqusaalimmillu oqaluttuarnerminut nuimasumik akissarsiaritinneqartartumik Krista Awardimi akissarsitinneqarput. Krista Award tassaavoq nunarsuarmi tamarmi pilerisaarinermi, digitalimik ilusilersuinermi nittarsaassinermilu isumassarsiorluarsimanikkut saqqummiinermi angusaqarluarsimasunut akissarsiunneqartartoq. Kalaallit Nunaanni sila peqqarniitsuuvoq. Pinngortitamut imminut illersornissaq silamut taamaallaat tunngasuunngilaq. Kalaallit Nunaata inuit illersuutissaminnik pisariaqartitsipput. Aalisartut piniartullu ileqqutoqaqarsimapput aarnussat atisamik ikerannut mersuuttarsimagamikkit. Periarfissaq tamanna uagut ikiuunissatsinnut maani maanna tigullugu aarnuaq nutaaq pilersipparput. Aarnussat kiinappatoqqallu isumassarsiorfigalugit. Atisaliatsinnut ilanngullugit. Ullumikkut Kalaallit Nunaata inuisa tulluusimaarutigalugu illersuutissamik atorluartagaat. Meqqusaalik. Maanna pulaartora kingulleq KNI A/S-imi attaveqatigiinnermut suliaqartoq Jørgen Lynge tikilluarit. Qujan. Tassa illit maani pulaartorisussaavakkit aatsaannguaq takoreerparput Meqqusaalik. Taava Meqqusaalik sunaana nassuiaatilaarsinnaaviga? Aap, Meqqusaalik tassaavoq atisat, meqqi atisat, silamiissutit oqorsaatit, taamaannerunikuupput kisianni piffissaq kingulleq eqqarsaatigalugu assigiinngitsorpassuarnik ingerlaqqinnikuupput atisat soorlu illit atukkat una annoraaq kusanarluinnartoq, annoraat assigiinngitsut, alersit, tamakkorpassuupput nunatsinnut tulluarsakkat kalaallinut. Aa. Una tassa ilisarnaateqarpoq. Nassataqarputit aamma. Tassa Meqqusaaliup ilisarnaataa mærkia. Taanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Suu. Anisilaarnikuuara takujuminarnerussammat. Meqqusaalik aallartissutigeqqaalaarsinnaavara Meqqusaaliup taanna oqaluttuassartaa aatsaannguaq Ole Christiansenip eqqartulaareerpaa. Uagut kalaallit ilaa soorlu anersaarsiorneq, oqaluttuatoqaatigut, pinngortitap peqqarniissinnaanera, siuligut taakku ataqqisorujussuullugit pingaartittorujussuuagut. Taava Meqqusaaliup logoa tassanngaanniit isumassarsiaavoq siuligut ataqqiniarlugit nersorniarlugillu. Takusinnaavarsi soorlu una kiinaq. Affaa inuuvoq, affaa timmiaalluni soorlu nattoralimmut eqqaanarsinnaavoq. Uku talii tassa Meqqusaalik una toornaq paarinnittuugami illersuisoq, taava tassa assai uku, taliunngitsut assai illersuutitut taamatut inissinneqarnikuupput. Taava Meqqusaalik toornaq qungujulasuugami saamasoq inussiarnertoq qungujulavoq. Taava uku qalipaatai aappaluttoq qaqortorlu immaqa ilaasa eqqoriarsinnaassavaa tassa erfalasutta qalipaatai. Ja. Tassa nunatsinnut Tulluussaqqissaagaq. Suu. Aa. Taava taamatut atisalioraangat, tassami atisaliortitsigaangassi, piniartunuku suleqatigisarisi? Aap, tassa oqareernittut meqqusaalik ilaa nunatsinnut tulluarsagaapput. Taava Sisimiuni aalisartut, piniartut imaluunniit qimussertartut, tassa soorlu nunamiittartut, taakku misilittaaffigisarpagut atisanik. Taava aamma taakkuinnaanngillat soorlu meqqusaalinnik aamma pisisartut taakku aamma utertiffigisarpaatigut, soorlu assersuutigalugu oqornerusinnaavoq imaluunniit kaasarfia allamiinnerusinnaavoq. Taava taakku najoqqutaralugit meqqusaalik ukiuni kingullerni inerisarnikuuarput tulluussarlugu, massakkullu aamma imatut oqarsinnaavugut, meqqusaalik pitsaasorujussuanngornikuusoq. Yes. Tamanna pillugu ilanngutassiannguamik maanna takusaqalaassaagut. Sisimiuni meqqusaaliup pisiniarfiisa novembarip qulinganni ammarneqartussanngorpoq. Pisiniarfissami piareersaanermi assit sukkallisillugit takulaariartigit. Tassa meqqusaaliup ilisarnaataa Krista Awardsimik bronzemik akissarsitinneqarpoq. Taamatut meqqusaaliup pitsaanerpaap ilaannut ilanngunnera qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq, una akissarsitinneqarneq nunani imaluunniit nunarsuatsinni ussassaarinermut suliaqartut taavalu meqqit tusaamasat nuimasut 70 akornanni meqqusaalik akissarsitinneqarpoq. Tusaqqaaratsigu nuannappugut eqitaarluta, tassami angisoorujussuugami una. Taavalu aamma imminut tatiginermut uku meqqusaalimmik ineriartortitsisut eqqarsaatigalugit imminut tatiginermik aamma tunisivoq. Taavalu meqqusaalik qanoq pitsaatigineranik aamma naqissusiilluni. Aa. Tassa oqarputit 70 akornanni ilaa. Taamaalilluni meqqusaaleq qanoq ilisimaneqartigilerpa? Una Krista Awardi tassani nalilersuisartut inuit 120-upput. Taamaammat killeqalaarpoq meqqusaalik nunarsuatta sinneranut qanoq siammartiginera. Kisianni siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigalugu meqqusaalik nunatta avataani aamma tunisassiaalertussaagami. Taava tassani ingerlalluaruni soorunami aamma nunatta isigineqarneranut arlaatigut pitsaasumik sunniuteqarumaarpoq, taanna qularnanngilaq. Aa. Taavalu una meqqusaalik ila oqaluttuatoqatsinninngaanneersuugami, taava aamma kalaallit oqaluttuatoqaataat aamma tusaamaneqalerumaarpoq nunarsuatsinnut siammariarpat. Aa. Tassa assersuutigalugit taakku saqqummersut nutaat annoraat ullutsinnut tulluarsagaallutik kisianni aamma atoruminarsakkatut mersugaapput. Taamatut mersortitsinermi ilusilersuisartut qanoruna suleqatigineqartartut? Meqqusaalik Sisimiuni kiffartuussivitsinninngaanniit inunnit suleqatinnit inunnit aalajangersimasunik ineriartortinneqarpoq. Tassa imatut paasillugu Sisimiuni angerlarsimaffeqarpoq meqqusaalik. Tassani isumassarsiat aallartittarput, taava ineriartortinneqartarpoq. Taava Sverigemi suleqatigut peqatigalugit taakku titartakkat assigiinngitsut ingerlateqqinneqartarput, taakani ineriartortinneqartarlutik. Taava tassa uteqattaartarput Sisimiuni Sverigemilu taakku titartaasartut assigiinngitsut uuttuisartullu Sisimiuni utertiffigigunitigut taava nalilersuisarput, una aaqqitassaavoq imaluunniit una pitsanngorsagassaavoq. Taava taanna ingerlariarluni kiisami naggataata tungaatigut torrassuarmik naammassippat Europamut, Portugalimut, Kinamulluunniit mersortittarpagut meqqusaalik, taava prøvit, misiliutissat tikikkaangata Sisimiuni kalaallit atorlugit, modeleralugit kalaallit misilitsittarpagut. Meqqusaalimmik atisat aallartinnerani, isumassarsiat aallartinneraninngaanniit Pilersuisuni pisiniarfinnut finniilernissaata tungaanut ukioq ataaseq ingerlasarpoq. Tassa suliarujorujussuusarpoq. Tassa oqareeraluarputit takuteqqaariarlugu naaqqi tassaasarpoq uterteqqeriarlugu. Kisianni ila piniartut tassani suleqatigineqarpasi, piniartunullu aamma atoruminartuunissaat pingaartittarpasi, piniartunullu misilittarlugit. Piniartut arlaatigut imaattarpat naamik una ajorpoq aaqqilaassavarsi? Piniartuinnaanngitsut, inuit assigiinngitsut meqqusaalinnik atortut tassa tusaaniartarpagut, kikkut tamarmik utertiffigisinnaasarpaatigut, taava taakku tusaaniartarpagut taanna eqqaariikkattuut, ukiut kingulliit ingerlanerani meqqusaalik pitsanngoriartuinnarnikuuvoq, nalilersoqqittuaannaavippoq, taava massakkut uunga killissimavugut meqqusaalik pitsaasorujussuartut taasinnaanngorlugu. Nunatsinni assersuutigalugu maani Nuummi pisisinnaanngilagut taakkuninnga. Nunatsinni sumi uku taakku tuniniarneqartut? Aap, ilumoorpoq meqqusaalik killilimmik piniarneqarsinnaavoq, tassa KNI pisiniarfiup taanna Pilersuisuni pisiarineqarsinnaavoq. Tassa imaappoq nunatsinni inuit 30.000 missaanniittut toqqaannaq meqqusaalimmik pisisinnaanngillat. Kisianni qujanartumik qaammatip tullianinngaanniit webshoppitaassaagut, meqqusaalik.gl-iminngaanniit webshoppi ingerlassaaq. Novembarip naanerani taanna ammassaaq. Taava taassuma saniatigut aamma Sisimiuni meqqusaalik pisiniarfik novembarip 10-ani ammassaaq. Taamaappoq maanngaanniit Nuumminngaanniit nittartakkat aqqutigalugu pisiguma nassinneqassaaq maanga. Suu. Tassa taanna qanoq taasarpaat, inissaminiiginnarpoq aamma ila meqqusaalik nunatsinnut, innuttaasunut tamanut tulluarsagaavoq. Taava soorunami kikkulluunniit pisiareriaannaasariaqarpaat. Kisianni ukiut kingullerni tassa Pilersuisuunnarni pisiarineqarsinnaanikuupput. Kisianni massakkut nunatsinni sumiikkaluaruilluunniit novembariminngaanniit meqqusaalik pisiarisinnaalissavat. Aap. Taanna eqqaasaq aatsaannguaq. Meqqusaaliguna. Nammineq kisimi meqqusaalimmut tunngasuni pisiniarfittaalersoq? Suu, webshoppi tassa taanna meqqusaalinnik soorlu tunisaqassaaq. Taava kiffartuussivitsinni. Aana, ja. Fjernsynik nuju, tassa taanna pisiniarfissaq. Tassa taanna massakkut ulapputigineqartorujussuuvoq. Meqqusaalinnik tuniniaassaagut kisianni aamma taakku saniatigut KNI Design aamma taqqamani pisiarineqarsinnaalissaaq. KNI Design tassa assersuutigalugu naneruuserfiutigut taakku Neriuffimmut katersuiniarnitsinnut atatillugu sanatinnikuusagut, assigiinngitsorpassuit pilerinartut KNI Designimi aamma Sisimiuni pisiarineqarsinnaalissapput. Naggataatigut taamatut akissarsitinneqarneq Krista Awardiminngaanniit siunissami qanoq iluaqutaajumaarpa KNI-mut imaluunniit meqqusaalimmut? Aap, iluaqutaasorujussuussaaq, oqareernittut angisoorujussuuvoq una taamatut akissarsitinneqarneq. Taavalu meqqusaalik siullermik nunatta iluani pisiarineqarsinnaalissaaq sumiikkaluaruttaluunniit. Taava meqqusaalik ukiut kingulliit ingerlanerani pilerigineqartorujussuanngornikuugami nunatsinninngaanniinnaanngitsoq, kisianni aamma nunatta avataaninngaanniit imaaginnaavileramik meqqusaalimmik piserusuttut. Taamaammat una akissarsitinneqarneq aamma iluaqutaassaaq, meqqusaalik pitsaagami aamma upperaarput nunatta avataani ingerlallualerumaartoq. Yes. Jonna Lynge, qujanarujussuaq meqqusaalik pillugu taamatut saqqummiivigisinnaagatsigu maani Illermi. Uangattaaq qujanaq. Tassa Illeq taamaalilluta naammassivarput. Isiginnaartunut maanilu aallakaatitsivimmi pulaartutsinnut qujanarujussuaq. Unnussiorluarnissassinni kissaallusi, marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta takoqqikkumaarpugut.